Hi, namamukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Namuntlha hi ta kha hi vulavula hi mahumelo ya album ya Mayengani na Sho Madjozi. Namuntlha Mayengani tanihileswi mi swi vonaka kwala date 25 November wa create post a nga fika kombisa ku album ya yena yi ta huma Friday 27 November, and coincidentally or maybe hi vomu yondli vomu ya huma xikan'we na album ya Sho Madjozi. So leswi veta swi veka rivaleni ku endleka yini. So lexi endlekaku Mayengani loko la ku zama ku va sabotage yena album ya Sho Madjozi, because hi nge swi kaneti like hi nge swi kaneti ni nga ku swi langutiseni ka social media swona ku Madjozi like i le ka top level sweswi vanhu va n'wi expectini ni le ka Xitsonga hi xiyimo xa le henhla. So wa swi vona ku if Mayengani o ka nga ri careful ngopfu Madjozi xi nga teka ntlangu lowu then mi kuma ku loko a humesa album ya yena mi kuma ku a nga kumangi as much attention as le a yi lavaku. Loko ni ri ku hi langutisa ku tlhelo na risimu leri ri lava ku huma ra Mr Post ra hetisa yindlu khalanga. So ku lu ku tikini this December ku lu ku tikini, I think i vone pressure, that's why a la ku humesa in November, I expect ku yi ta huma December. So yeah, i mhaka ya kahle or mhaka ya kahle? Ya mina nga ku mhaka ya kahle. Competition is competition. Loko pfumela competition ya wena yi ku ba then you to lose. So mina ni vona ku ri mhaka ya kahle yi va Afrika humesa album the 27 a va humesa va rambirhi, and then to vuya kwala ku luwa hi vona ku endleka yini. So yeah, na support me. Loko ra mi nge subscribe anda ku mi subscribe. Thank you.